Tong Benz. Tong Benz. Uy. Say, Ikaw motivation ron buntaga be. Sa motivation ni maron. mamilinaw ka Say ikahatag ni maron ikapayo sa mga viewers. para na sila ng mga malaot. Oh, kani, gwapo ni. Malaot o dalagway ba? Oh, kana, sige sige. Malaot ba ka? Naladlok ka nga di ka kauluyab. Kay malaot kag dalagway. Uloke ra na. Ano man? Basta buluotan lang ka, kulugihan. Malaot gapong kag dalagway. Pastilan na ko. Wala takas maot gyapon sa pagkugihan. Wag yapon oy. Wag yapoy mo alangay. Basta maot yun. Malaot na zon. Motivation of the day.